Hai semuanya. Jadi kali ini kita diawali mengambil kue di Semanggi. Nah, di sini aku ditemenin sama nyokap. Nah, setelah itu kita OTW ke Bondowoso. Nah, di sini iklan dulu ya guys. Antri bensin. Dan ya, kita sudah sampai di Bondowoso. Setelah itu dilakukan sambutan oleh Ketua KPKM yaitu Ibu Deno Rizky Ayu. Setelah itu sambutan yang kedua oleh Bendahara PKM Ibu Rosida dan dilakukan absensi terlebih dahulu. Nah, setelah itu pemaparan materi oleh saya tentang etika batuk yang baik dan benar kepada ibu-ibu wali murid serta anak-anak TK. Setelah itu dilakukan praktek kepada adik-adik TK bagaimana cara etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Nah, setelah itu dilakukan pengerjaan post-test kepada ibu-ibu wali murid yang ada di sana. Sekian mini vlog kali ini, sampai jumpa di mini vlog selanjutnya. And see you. Bye bye semuanya. Wow.